Prime Minister Narendra Modi pra Apulia, Italy te aji pra mofusal jai kena G7 summit te bhag lobole ase, juntu etu mohina 14 tarik rakhi bole ase. Khobor manu khan logote jua kali din te kotha kuri Foreign Secretary Vinay Kwatra pra koise, Prime Minister pra narukhi kena tisra bar term karne office kam suru kuri dia pasot etu tai laga sobse pohila bar videsh te mofusal jai ase. G summit te etia India pra 11 bar karne bhag lobole aru Prime Minister Narendra Modi pra summit te narukhi kena panch bar wala bhag lua hobole ase. 14th June te Prime Minister pra outreach session te bi bhag lobole ase. Sawal ekta te jawab di kena Foreign Secretary pra koise, India pra Ukraine Peace Summit te bi bhag lobole ase, juntu Switzerland te milia level ekta te rakhi bole ase. National Human Rights Commission, NHRC pra Centre, State Sorkar khan aru Union Territories Administrations logot Widows Welfare rakhi dibole aru nijor human rights bachai rakhibole advisory dise. Commission pra widows karone welfare schemes laga labh tu single window system pra dibole advice dise. Commission pra koise ki collector aru district magistrate pra alag alag welfare schemes khan kha loa, bohibole jaga, izzat aru bostu saman bachai rakhia tu implement kuribole zimmedar hobole koi dise. Department of Health aru Family Welfare Nagaland pra misa aru galti medical advertisement dia khilaf Drugs and Magic Remedies Objectionable Advertisement Act 1954 laga section 7 niche te khabardar janai dise. Etu pra manu khan jon pra drugs tu nijor cholabole suggest kuri refer kuria advertisement laga publication te bhag lua tu mana kuri di ase. Etu te maiki khan miscarriage hobole dia, nohole maiki khan conception kuribole na dia, nohole sexual pleasure karne manu laga takot uthai dibole koria, aro maiki khan menstrual disorder thik kuri dibole dia khan milai kena thaki ase. Etu pra diagnosis, cure, medication, treatment nohole 54 diseases, disorders yani conditions khan appendicitis, blindness, cancer, leprosy, sexual impotence aro maiki khan logote sterility kuria advertisement khan mana kuri dise. Etu pra koise ki section 7 pra ekta penal provision tu di ase, jon te galti dhurile jail saza tu 6 mohina tak, nohole fine, nohole duita saza bi dibole ase. Etu pasot te saza tu 1 sal tak jail yani fine nohole duita saza bi dibole ase. Etu legal provision logot joria te health department pra sob print media, publishers, advertisement agencies aru social media cholai thakia khan logot 1954 Act namania drug medicine products publish, promote yani broadcast na kuribole janai dise. Etu namania khan khilaf bi kara legal action lobo bili etu pra koise. Narcotics Control Bureau, NCB pra Nasha Mukt Bharat Pakhwada tu desh pura te mani kena International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking tu etu mohina 26 tarik tak rakhibole ase. Etu mania laga bhabna tu drug laga dukh pra gaon te khatra ulai dia logot joria tu manu khan majot te janani barhai dibole ase. NCB pra ekta statement te koise, etu pra bishi manu khan logote drug abuse khilaf e pledge lobole karone mon uthai dibole bhabna rakhi ase. State Health Department pra koise ki sob drug licensing kam tu ekta online portal ekta pra kuribole ase. Designated portal tu www.statedrugs.gov.in ase. Department pra koise offline yani physical applications tu accept nakuribo nohole namanibo. Sob licensees logote renewals nohole retention aro dusra sob post approval bodli khan tu khali online ekla pra kuribole janai dise. Etu hisab te etia licensed retailers aro wholesalers khan logote nijor firm business khan tu portal te 3 mohina bhitor te May mohina 24 tarik notice dia din pra loi kena shamil hoi jabole janai dise. Etu logot milai kena dorkar jankari aro modop khan tu District Drug Control Officer pra nijor Chief Medical Officers laga office pra lobole paribo. Licensed retailers aro wholesalers khan pra helpline number 7629875392 te etu mamla logot joria te call kuribole paribo. Aru Akashvani Kohima pra Pochury dialect karyakram karone casual assignee presenter laga engagement karone applications dibole mati ase. Prescribed format te application dibole ontim din tu 28 June, yani etu agote dibole lage. Dorkar jankari khan tu Program Executive Coordination Akashvani Kohima pra office thakia somoi lobole janai dise. Jammu and Kashmir laga Kathua aro Doda district te security forces aro atangwadi majote overnight encounter olai kena jawan ekjon murishe aro choita security personnels jokhom paishe. Report hisab, Doda te Chatargala area te thaka army base ekta te security forces khan para open fire kurishe. Police para janaishe ki Kathua attack te duita atangwadi involve thakishe, kute ekjon ke encounter kura samai murai dishe. Security forces khan para drones khan istemal kuri kena atangwadi ekjon ke toh bisari ase koi kena janaishe. Officials hisab, June 11 rati Hiranagar Police Station laga Kudra Morch osor te thaka busti ekta te duita atangwadi toh busti manu laga ghor khan te jai kena pani mangishe, kute locals khan toh suspicious hoi kena alarm hoishe aro etu samai terrorist khan para randomly fire kurishe. Khobor hisab, firing kura samai local civilian ekjon jokhom paishe. Police para itya Hiranagar sector toh cordon off kuri kena dangor search operation jaise. Jammu and Kashmir te 3 din majote tinta terrorist attack samna kurishe, kute pehla toh June 9 te Reasi jaga te bus ekta te hamla kuri kena nota manu murishe aro bishi jon jokhom paishe. Reasi police para atangwadi ekjon laga sketch release kuri kena tai laga opor te khobor dia khan ke rupees 20 lakh inam dibole elan kurishe. Rising People's Party para arop lagaishe ki NDPP aro BJP candidate para Eastern Nagaland laga kunba district te ULB election karne nomination file kura toh Chief Minister Neiphiu Rio para latest outcry orchestrate kura laga ase, kintu ENPO laga writ undermine kura laga ase. RPP para koishe ki Ministry of Home Affairs para Pradesh Sorkar ke FNT laga draft working paper te December 31st, 2023 sal age opinion dibole directive dishe, hoilebi Pradesh Sorkar para deri kuri dishe koishe. RPP para mention kurishe ki ENPO para through press statements Rio laga diabolic policy toh expose kurishe aro Lok Sabha election abstain kuribole faisla loishe. Rio para ENPO khan ke dui bar fool kurishe koishe aro arop lagaishe ki NDPP President Chingwang Konyak aro FNT laga former talk team member para candidates khan ke nomination file kura rukhabole nahoi kena nijor manu ke betray kuribole chunishe. RPP para NDPP BJP coalition sorkar laga divide and rule policy toh condemn kurishe, kute ENPO khan ke humiliate kurishe aro Naga manu laga suku te credibility hari jaishe. Naga Students Federation para June 12 din Kohima te press conference rakhi kena lobole thaka ULB election te indigenous representation thakibole janai dia toh reiterate kurishe. Federation laga members khan para koishe ki NSF laga advocacy toh Naga manu identity hohai kuribole ase. Federation para koishe ki itia homoi duita tinta candidates khan nomination file kuri kena thakibo, hoilebi future te non Nagas khan ULB election control kuribole shuru hobo, kute state policy making te bi opinion dibole shuru hobo aro itu toh NSF laga maksad khilaf ase koishe. Federation para janaishe ki mamla opor Pradesh Sorkar ke representation jaldi submit kuribo. Modi 3.0 te 28 cabinet ministers khilaf criminal cases thaka report kurishe, kute 19 jon toh serious charges samna kura janaishe. Poll rights body Association of Democratic Reforms hisab ministers khan toh attempted murder, crimes against women aro hate speech te shamil ase. ADR hisab severe allegations samna kura ministers khan majote duijon Minister of State for Ports, Shipping and Waterways Shantanu Thakur aro Minister of State for Education and Development of North Eastern Region Sukanta Majumdar toh Indian Penal Code section 307 bhitor te attempt to murder case te related thaka janaishe. ADR para aro bi janaishe ki panchta ministers toh crimes against women laga case te shamil thakishe aro atta ministers toh hate speech te shamil thaka janaishe. Modi cabinet 3.0 te 71 ministers majote 28 jon toh criminal cases thaka elan kurishe. Nutun Councils of Ministers toh June 19 oath loishe aro third Narendra Modi led sorkar te cabinet ministers khan toh bishi bhag purana portfolios khan retain kurishe.